Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Lamki kedo Mukroh Forest Camp along pini Phaikuni niphai 27 arni MLA Rupsing Teron, EM Rina Terangpi lapen MAC Pawan Kumar Rai atum kahumri dam. Labangso ahut MLA Rupsing Teron ahin pen kaningje tekang ke Mukroh along forester lapen chomang angbong kachetengkheng ahut komatsi kechokche ma nelitum eson pen eson lang chari bomlo. Lapen me kekai chok ahem along prapjin pen kekim thudap prangji aphanta klemponpo pusi pachini tekang. Necessary actionবিলাকতো লৈছে। আমিতো ধৰক দিল্লীত আহিছোঁ, আমি লাচিত বৰফুকনৰ এইটো কাৰ্যসূচী থকাৰ কাৰণে অকল চিফ মিনিষ্টাৰ বুলিয়েই নহয়, কাৰ্বি আংলং CEM, লগতে আমাৰ MLA, MP আৰু লগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদস্যবিলাকো তাত উপস্থিত আছিলোঁ। কিন্তু উপস্থিত দিল্লীত আছিলোঁ যেতিয়া তথাপি একশ্যনটো আমি লৈছোঁ যে ইয়াত ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিমৰটো আমি পঠাইছোঁ, ইয়াতে পঠাইছোঁ, লগতে য'ত ভিক্টিম ঘৰত আমি তেওঁলোকে গৈছে আৰু ষ্টেপবিলাক আমি হেৰি কৰি আছোঁ যে মানে একশ্যনবিলাক আমি একটা পিছত একটা আমি কৰি আছোঁ। সেইকাৰণে এইটো তাত প্ৰগ্ৰাম কাৰ্যসূচী শেষ হোৱাৰ পিছত আমি আহিছোঁ। যোৱাকালি আমি য'ত নেকি ভিক্টিম গৈছিলোঁ, তাত আমাৰ অসম চৰকাৰৰ পৰা মন্ত্ৰী যোগেন মহন আৰু কাৰ্বি আংলং CEM আৰু লগতে আমিও আমি উপস্থিত আছিলোঁ তাত। আমি ভোট লৈছোঁ তাতে, আমি হেৰি দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ তাতে আমি গৈ। Labangso ahut Karbi Lo Charli Asong pusitame labangso alam ke aphuthak kelang chari pameji aphan MLA Rupsing Teron arideng pinpur alo pi pajordun. Karbi Lo Charli Asong pen kedamtang halabangso ghotona dodet pen puthot chu arni sitame nelitum through nanglitum pherangke hoi pensi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi hini nelitum kachiningri do lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong chotchelo dak Karbi Anglong arat pen kachiningri isi hini do jitu itum anokbe aphan kumlin kekim nangji lapen abangke jitu itum anokbe karlitang Bidya Sing Lekthe achor aphan sitame kereng avarsai pi nangji lapen abangke alangliphan compensation kipi nangji halahai nelitum kedamtang nanglitum pherangke ahin pen kachiningri an abangke kepleng asonsi nelitum theklonglo. Lasi laso along non abangke adui ahoi, jasemet pet lapu adui ahoi aputhak abangsi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum kachinghon nei itum anokbe Doctor Tuliram Ronghang itum Chief Executive Member alangliphan pinpur alo panongsi itum dak itum local MLA kehai Rupsing Teron arideng pilo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.